Tarapung ahavar jasemet Kania Terang arong lapen Saitaro arong arat pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akhei CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan kachoro pajirpon. Lasonsi jasemet Nilip lakhai ingkoi ra pho keparlo Lower Tarapung, Kania Terang arong lapen Saitaro arong arat kedam kevang sungpik an. Bangso ajok Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akhei CEM Doctor Tuliram Ronghang chini pamesi kerap pajirdam. Bangso kerap lake non amat Chokihola pen tovar nanglele ako aphansi rong ajo kacheleng kemesenji aphansi kerap pajirdam pusi birta ripdunlo. Lapen bangso along lake Lower Tarapung along BJP Local Committee a President Mohen Tokbi lapen Vice President Wesley Hanse lapen Secretary Prodip Terang pensi chepatirpi ponlo. Lasi tovar kaselam ponlo lake rat kesung chini pamesi Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akhei CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan chingki chingvai pensi BJP sorkar pensi kerap pajir ponlo pusi birta ripdunlo. Bangso pen ajoksi rat kedo-an sitame ning aklong pen kachoro pajirpon lapen lapusonsi rat aphan kesung pen kapejok asorkar lake BJP sorkar henlo. Lasi BJP asorkar alongsi dodun thipji pusi rat pen lamthe chepaklangpon. Lapen Bokajan MLA Doctor Momin alangliphan sitame ning aklong pen kachoro pajirpon. Lapen ako puthot rat pen puthot chiningripon thuke Tarapung pen Dolamara dak kacheleng atovar kemesenji aphan laso dak prapjin pen nangcherapdun vektha pusi kachiningri padoponthu. News Desk Report, All India 24/7 News.